អង្គុយចុះអង្គជនជម្រះប្រកាសបន្តការដំណើរការនីតិវិធីសម្រាប់ការមុនផ្ដាល់លិការជូនទៅគណៈវិទ្យាការពីក្តីបន្តការតាំងសម្រួលដីដោចំពោះសាក់សៃរូបនេះអង្គជំរះចេញដែលសម្រាប់តលមាត់លើសំណើសុំរបស់សហវិទ្យាការពីក្តីនួនជាដែលបានស្នើសុំពន្យាពេលសម្រាប់ការអង្គជំនុំជំរះបានទទួលសំណើរបស់ក្រុមវិទ្យាការពីក្តីនួនជាសុំតុលាការពន្យាពេលសម្រាប់ការរយៈពេល4សប្តាហ៍ដើម្បីរៀបចំសាក់សៃ3អ្នកឲ្យចុងក្រោយក្នុងវិធានបទមន្ត្រីសន្តិសុខស21គឺសាក់សៃ PTTW 906 PTTW 816 PTTW 916និងដើម្បីពិនិត្យលើឯកសារទាំងឡាយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ជីឈ្មោះអ្នកទោសដែលបានរៀបចំឡើងដោយកាយឡ័យថាក្រមស៊ើបអង្កេតឯកសារ E393.2យ៉ាងទៀតមេធាវីនួនជាបានស្នើសុំឲ្យតែថាប្រញ្ញានិងថាមេធាវីនៅមុខតំណាងដើមនឹងរដ្ឋមន្ត្រីបំណោះសួរសំណួរទៅកាន់សាក់សៃទាំងនេះមុនពន្យាពេលសម្រាប់ការឯកសារ E402ក្រោយពីបានស្ដាប់សារណារបស់ភិក្ខុនិងកត់សម្គាល់ឃើញថាមិនមានភិក្ខុណាចំទាស់ទៅនឹងការទទួលយកឯកសារពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ជីឈ្មោះអ្នកទោស E392.2 នេះទេហើយដូច្នេះអង្គជំរះសម្រាប់មួយទទួលយកឯកសារទាំងឡាយតាក់ទងនឹងបញ្ជីឈ្មោះអ្នកទោសទាំងនេះដែលមិនទាន់បានទទួលយកកាលពីលើកមុន2ពិចារណាឃើញថាបញ្ជីឈ្មោះអ្នកទោសនៅមន្ទីរសន្តិសុខស21មិនតម្រូវឲ្យមានការពន្យាពេលសម្រាប់ការចំពោះសាក់សី PTCW 906នេះទេហើយដូច្នេះអង្គជំរះបដិសេធដំណើរសំរបស់តាមមន្ត្រីការពារក្តីនួនជាចំពោះករណីនេះ3សម្រាប់ធ្វើសម្ណាកាលើស្ដាប់សក្តិកម្មសាក់សី PTTW 808និង PTTW 906នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះ4សម្រាប់បន្ថែមថាពន្យាពេលសម្ណាកាសម្រាប់រយៈពេល1សប្តាហ៍គឺពីថ្ងៃទី9ដល់ថ្ងៃទី12ខែឧសភាឆ្នាំ2016មុនកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីដែលបានកំណត់ការពីលើកមុននៅថ្ងៃមិនធ្វើសម្ណាការបស់តុលាការគឺពីថ្ងៃទី13ដល់ថ្ងៃទី20ខែឧសភានៅពេលចាប់ផ្ដើមបន្តសម្ណាការឡើងវិញនៅថ្ងៃទី23ខែឧសភាឆ្នាំ2016អង្គជំរះនឹងធ្វើសម្ណាការស្ដាប់លិខិតកម្មសាក់សីមន្ត្រីសន្តិសុខស21ដែលនៅសេសសល់គឺសាក់សីដែលមានហៅសនាម PTCW 816និង PTTW 916មុនកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីស្ដាប់សក្តិកម្មសាក់សីនឹងដើមដឹងរដ្ឋប្រពន្ធីពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុចោតប្រកាន់ការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុងឯសំអាងហេតុពេញលេញជាលិលិអសរនៃក្តីសម្រេចនេះនឹងចេញក្នុងពេលសំត្របឆាប់ឆាប់ខាងមុខនេះអាជីវតតានេះអង្គមេផ្ដាល់ដោយការជូនទៅក្រុមសហវិទ្យាការពីក្តីនួនជាដើម្បីមានឱកាសបន្តការតាំងសម្រួលដីដោចំពោះសាក់សីThank you, Mr. President. Good afternoon. Som akun lok pithien. Chirup su lok srey chao krom. Before I start, Mr. President, I still owe you mun pel chap pdam khnyom nou chompek mon ton nam pdol leik EAN. Relocation of sites at S21 to Chung Ek.សម្រាប់មនុស្សដែលបដូរពីសំ26ទៅជើងថៃដោយសារថាខ្លាចជំងឺឆ្លងរាលដាលដូចជាមិនជំរាបជូនអង្គជំរះមុនភាសាបាយថ្ងៃត្រង់ថាខ្ញុំយកទៅសារក្រមនេះគឺកថាខណ្ឌ184កថាខណ្ឌនេះក៏ដូចគ្នានឹងកថាខណ្ឌដែលខ្ញុំបានប្រើប្រាស់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងពេលណាដែលទីតាំងសម្រាប់នោះត្រូវបានផ្លាស់ប្ដូរនេះគឺកថាខណ្ឌនេះចេញពីអធិការដំណោះស្រាយដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មដែលដូចក៏បានយល់ស្របដែរក្នុងអធិការដំណោះស្រាយនោះហើយបញ្ហាជំងឺឆ្លងគឺ3លើ English ERN 001654371And I will present the Khmer and French here and at a later stage. Mr. Witness,
Merci, Monsieur le Président. Une courte observation. Ce qui a été présenté par notre confrère avant la pause, c'est qu'il s'agissait d'une épidémie de beriberi. Or, le paragraphe 184 ne parle pas d'épidémie de beriberi, mais d'une épidémie. Et de ce que nous connaissons du beriberi, il ne s'agit pas d'une maladie qui pourrait être contagieuse. Donc c'est ça qui a été contesté. C'est le fait qu'il s'agissait d'une épidémie de beriberi. C'est simplement ce que je voulais mentionner pour que ce soit clair sur le procès verbal d'audience. Merci. Je voudrais dire que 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 je អាចជាភាសាខ្មែរបកប្រែទៅគឺមិនបានពេញលេញទេអញ្ចឹងមិនច្បាស់លាស់ទេភាគីជាតិស្ដាប់ជាភាសាខ្មែរនោះស្ដាប់មិនបានទេសូមបញ្ជាក់ឡើងវិញហើយបញ្ជាក់ទាំងចំណុចដែលលោកស្រីមេធាវីកាក្នុងមុខតំណាងដើមក្នុងរំនេះបានកត់សម្គាល់ពាក់ព័ន្ធនឹងការបង្ហាញសម្ងាត់នៃសំណួររបស់លោកដែលសួរពីព្រឹកដែលយោងទៅឯកសារនេះពាក់ព័ន្ធនេះផង It says at some time between 97 and 97. I didn't suggest that beriberi is a contagious disease. Although I'm not a medic, I know that it isn't. It has something to do with shortage of vitamins, I think. I didn't suggest any relation to spook. Questions that I would like to pose to ask you. Let me first start with asking you some questions about the so-called special prison, used or facility rather used to hold important prisoners. Did you know of the existence of that? Did you know of a location where there was a separate category of prisons? Have you heard your medical colleagues ever speak about building outside the Tulsa, which also helped? Have you ever heard of prisoners of S21 or prisoners maybe from becoming medics themselves? Okay.
Then have you? Do you remember a female medic who might have been a widow with one child, who was working as a midwife for S21 Congress, and whose revolutionary name was Tam. Tam. Do you know whether there was a medic who was a midwife? Responsible for delivering babies from S21 Congress. Thank you, Mr. Witness, and then, I think I'm now turning to my last questions. English page 00401872, Khmer 00163713, French 00305214. You were asked the question whether you doing treatment saw children or women. And you answered prisoners with wives and children were not shackled. They were placed in a large cell with the door tightly shut. My question is, did you ever go in there, or did you just see that building from the outside? Can you give some more details as what you know about these women and children? But did you ever go inside that room or that building to speak to children or speak to those women? And how did you know that they were the wives of women were the wives of other people, or that the children saw in that building were the children? How did you know? I understand that is what you saw, but how do you know that they were in fact the wives respectively the children of prisoners? Could you
nhóm ở bàn xua về thao mà giờ thấy đấy miền đây cho tục cho tục cho phơi ấy khi mà đăng tết khi đăng tá giờ thấy nó không còn tốt bị bay nhá cố không mà đái nó không còn tốt thông muối vì khung kháng nó có lấy nó hơi ở miền đắk nó lại tì cho bàn đăng tá mặc cho mọi miền cười miền đây cho cục cho ấy khi mà đăng tì vào Thank you very much, Mr. Witness. Thank you, Mr. President. Some of Kunlok Sassay, some Kunlok Putin came off some new high. But Okun Jepotoni, on behalf of the Gajun to come to Hamdi Capic Day local, here's a pond, a baby of Kasu and Dajibo Sassay Rumi, some join. Merci, Monsieur le Président. Bonjour, bonjour à tous. Bonjour, Monsieur le Témoin. Je m'appelle Antagissé, je suis co-avocat international de Monsieur Kessantan. C'est à ce titre que je vais vous poser quelques brèves questions complémentaires. Je voudrais tout d'abord m'intéresser à la période au cours de laquelle vous étiez à l'unité de production de médicaments traditionnels. Vous avez évoqué cela au cours de votre déposition. Et vous avez indiqué, c'était hier, un petit peu après 15h17, que vous étiez dans la fabrication de ces médicaments et qu'il y avait deux hommes plus âgés qui étaient en charge d'aller chercher des feuilles et des herbes médicinales. Donc ma première question à trait à ces deux hommes plus âgés. Est-ce que vous savez si c'était des personnes qui étaient des soigneurs traditionnels? Est-ce que vous le savez? Vous avez indiqué également que la personne qui était en charge de l'unité de production était un des nommés dames que vous avez évoqué ce matin avec ma consoeur des parties civiles. Est-ce que c'était bien dame qui était en charge de toute l'unité de production et est-ce que c'était le seul chef à ce niveau-là? Où se trouvait exactement cette unité de production? Je veux dire, dans quel lieu? Est-ce que c'était un bâtiment qui était réservé à l'unité de production ou est-ce que c'était intégré dans un autre bâtiment? Vous faisiez des médicaments traditionnels, je ne sais pas si c'est ce que vous avez indiqué en Khmer. Ma question plus spécifiquement était de savoir si c'était dans ce bâtiment, il n'y avait que l'unité de production. Ce n'était pas un hôpital, ce n'était pas un centre de détention, ce n'était que l'unité de production. Est-ce que j'ai bien compris votre déposition? ដែលផលិតថ្នាំនោះនៅមកគៀតតែមួយទេបាទមានតែមកកលែងនឹងមកកលែងនឹងផលិតថ្នាំនោះអង្គភាពគេនឹងផលិតថ្នាំតែមកកលែងទេអត់មានទី 3 ទេ
Si j'ai compris votre déposition de ce matin, vous avez indiqué que vous avez quitté, enfin de ce matin et d'hier d'ailleurs, vous avez indiqué que lorsque vous avez quitté cette unité de production, c'était pour aller à S21. Est-ce que j'ai bien compris? Et quand vous avez été transféré à S21, Dame était-il toujours chef de l'unité de production de ces médicaments traditionnels? Je voudrais maintenant en venir au moment où vous avez revu Dame. J'ai compris que vous avez revu Dame lorsqu'il est arrivé comme détenu à S21. Est-ce que j'ai bien compris? J'ai compris, il est arrivé après mon départ. Vous parlez du départ de votre unité de production, c'est bien ça? Il est arrivé à S21 3 ou 4 mois après que vous-même êtes parti de l'unité de production. Est-ce que j'ai bien compris? Ma question est donc maintenant de savoir si vous avez su et comment vous avez su pourquoi il était détenu à S21. Donc, si je comprends bien, vous ne savez pas pourquoi il était détenu à S21, c'est ça? Un autre point de précision, vous avez indiqué hier vers 15h26 à Madame la procureure nationale que vous aviez à un moment, vous étiez occupé du traitement de commandant de bataillon et de régiment. Je n'ai pas bien compris à quel moment vous vous êtes occupé de ces personnes. Est-ce que vous pouvez préciser? Mais à quel endroit cela s'est-il passé? C'était à S21? Nous avons un crowd.
Donc vous êtes allé à son domicile. C'est ce que je dois comprendre. Donc vous êtes allé à son domicile. Bạn lập tiệc quán mà phải bẹt mũi chạm mình chỗ luôn xem chui chạm mà chỗ xài mà xài quật vật rồi bơm khứ như chạm tới chỗ đâu vào và vẫn đang tìm mà bạn mẹ hàn mưa quạt rồi pê rồi bìa thì bạn mục nhá trong khoang này thì bạn bẹt mũi phồng pẹo xem chui mưa thì xài quật chạy chỗ xài mà vào buồn bẹt đang mà tập vẫn đang à Précisément, vous avez indiqué qu'il y avait deux infirmeries à S21. Je voudrais, si possible, que vous puissiez encore une fois essayer de nous les localiser plus précisément avec l'autorisation de M. le Président et l'aide de Mme l'huissier d'audience. Je voudrais remettre aux témoins une photo. La même que j'ai donnée hier à l'autre témoin qui fait partie du document E3-9-431, ERN en anglais 00198029, ERN en Khmer 00181396. Je voudrais que vous regardiez cette photo, monsieur le témoin, et que vous nous indiquiez si vous reconnaissez les lieux et si vous voyez sur cette photo l'endroit où se trouvait l'infirmerie dans laquelle vous travailliez à l'époque. Alors, quand vous dites en face, vous parler de quel bâtiment nous avons sur la... normalement, c'est écrit en Khmer. Vous avez le bâtiment A, le bâtiment B, le bâtiment E, le bâtiment C et le bâtiment D qui sont fléchés sur cette photo. Est-ce que vous pouvez indiquer de quel bâtiment vous parlez quand vous dites en face? Kia không nắm vì miết bay vào khoảng thấp bốn mũi khoảng lệch mũi khoảng trường mũi vào chúng đang đào kia thì hơi càng mốc cả già lại kia này những cái già mốc chợ trên châu là chúng đang là phần nắng rồi. Est-ce que vous parlez du bâtiment en bas à gauche de la photo avec un toit en tuile orange? Est-ce que c'est ce bâtiment auquel vous faites allusion? Et quand vous dites c'est bien ce bâtiment, c'est l'endroit où était l'infirmerie. C'est bien ça? À qui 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 à qui
nhóm đó chạy chỗ tam chọn nó ngay kia bấy mà chim chim ban để tú tam nó ngay ta kia bấy nó chạy cầm chạy phụ nó tam nó ngay chạy chuan kia kia bấy nó Ma question particulière était de savoir si l'infirmerie. Vous avez évoqué deux infirmeries au sein de la vie interne. Est-ce que le bâtiment en bas à gauche de cette photo avec les tuiles oranges, est-ce que c'est ce bâtiment-là qui est une infirmerie ou est-ce que j'ai mal compris? มันแม่นเด้บ่ามันแม่นเด้ เกียร์นี่ฉงายบ่า ជាบาล 2 កន្លែងមិនแม่นទេឆ្ងាយណាស់នៅខាងត្បូងខ្ញុំឆ្ងាយហើយជាប់ 400 ម៉ែត្រ 500 ម៉ែត្រពីនឹងឆ្ងាយណាស់អាគារជាបាល មួយទៀតបាទ ជាបាលអ្នក ពេទ្យ បាទ ជាបាល ពេទ្យ ដូចជាឈឺ ស្កាត់ អី អត់ ទៅលេខ ពេទ្យ ណា ទី ពេទ្យ ផ្សេង ណា មិន ទី ពេទ្យ ទេ ផ្ទះ ថ្ម មួយ សម្រាប់ គេ ចាត់ តាំង ឲ្យ នៅ ជាបាល ពេទ្យ Est-ce que je dois conclure de votre réponse que vous ne voyez pas ce bâtiment où étaient soignés les détenus sur la photo que vous avez sous les yeux? Je voudrais maintenant évoquer un point que vous avez abordé ce matin. Je ne sais plus en réponse à qui, je ne sais plus si c'était à M. Lavergne ou pas. Vous avez évoqué l'existence d'un entrepôt de médicaments auquel vous n'aviez pas accès, mais auquel votre chef avait accès. Est-ce que j'ai bien compris votre déposition ce matin, à savoir qu'il existait un entrepôt de médicaments quelque part? ខ្ញុំនិយាយនេះគឺឃ្លាំងឆ្នាំនេះមិនមែនឲ្យបុគ្គលិកទៅជួយឆ្វាយទៅយកឆ្នាំអីទេតែឃើញគាត់ទៅយកឆ្នាំនឹងយកនៅឃ្លាំងណាខ្ញុំមិនដឹងដែរបាទបាទខ្ញុំមានឃ្លាំងឆ្នាំគេហើយប៉ុន្តែគឺមិនប្រាប់យើងទេបាទខ្ញុំជាបុគ្គលិកគឺមិនប្រាប់ទេនឹងនៅម្ដុំណាហើយនៅតំបន់ណាកន្លែងណាខ្ញុំអត់ដឹង Quand vous dites un tel entrepôt a dû exister, est-ce que c'est quelque chose dont votre chef Tri vous a parlé? គឺមានន័យថាមេរបស់លោកត្រីហ្នឹងជាអ្នកប្រាប់លោកថាមានឃ្លាំងថ្នាំអញ្ចឹងមែនទេលោកមិនដឹងដល់ខ្លួនឯងទេបាទឃ្លាំងថ្នាំខ្ញុំមិនដឹងទេគាត់តែប្រាប់ថាមានឃ្លាំងថ្នាំប៉ុន្តែគាត់អស់ថ្នាំគាត់ទៅយកមកអស់ថ្នាំគាត់មកយកមកបើខ្ញុំមិនដឹងតាមដានគាត់នៅគាត់ទៅបើកឯណាឯណាខ្ញុំមិនដឹងដែរ Quand vous dites on allait s'en procurer, hein, vous parlez de votre chef ou vous parlez de quelqu'un d'autre? Hier, un petit peu avant 15h46 et 4 secondes, vous avez évoqué les produits que vous utilisiez pour nettoyer les plaies. Vous avez évoqué certains antibiotiques et un liquide rouge. Ma question est la suivante.
est-ce que ces antibiotiques et ces liquides rouges, ce liquide rouge que vous utilisiez, c'était également votre chef qui vous les fournissait? Est-ce que vous savez d'où venaient ces antibiotiques et ce liquide rouge? Toujours à propos des médicaments, lors de votre entretien avec les enquêteurs des couches d'instruction, vous avez évoqué des médicaments français qui étaient périmés. Et je renvoie à votre déclaration de 3/7/3 ERN en anglais 0/0/4/0/1/8/7/3. Et la question qui vous est posée est la suivante, je cite: d'après vous, pourquoi les Khmer rouges ne vous laissaient pas utiliser des médicaments français? Votre réponse a été la suivante: parce que la plupart des médicaments français qui restaient étaient périmés. Et il n'y avait jamais eu de nouveaux arrivages. Fin de citation. Ma première question est: comment savez-vous qu'il y avait des médicaments français? Et deuxième question, comment savez-vous qu'ils étaient périmés? Quand vous dites il a mélangé de la poudre et de l'eau salée, est-ce que c'était parce que les médicaments étaient périmés qu'il a fait ce mélange pour avoir d'autres types de médicaments parce qu'ils étaient périmés? Est-ce que je dois bien comprendre votre réponse dans ce sens-là? Je ne suis pas sûre d'avoir compris votre réponse. Quand vous parlez des médicaments B, est-ce que vous parlez des B1 et B12 que vous avez évoqués ce matin? Mais B,
khnyom lu da pe ni sadin ding so ta khnyom ke hau ta pe hau ta pe ni sadin pe ni sadin pa khnyom hau pe mau ka panang ti Et cette pénicilline, est-ce que c'était des médicaments français? C'est ça que vous indiquiez? Et vous, vous aviez droit hein, de procéder aux préparations relative à cette pénicilline. Est-ce que je dois comprendre qu'à un moment, il n'y a plus eu ce type de médicament? Ou est-ce que vous en avez eu tout le temps pendant toute la durée de votre présence à l'unité médicale? De façon générale, vous avez évoqué les actes que vous aviez le droit d'effectuer. En votre qualité de simple soignant et des actes que les personnes plus expérimentées, vos chefs notamment, effectuaient. Je voudrais savoir si, comme vous avez fait une distinction entre l'infirmerie pour les prisonniers et l'infirmerie pour le personnel, je voudrais savoir si vous aviez des contacts avec les gens qui s'occupaient du personnel. តាក់ទងអីគ្នាជាមួយនឹងពេទ្យដែលព្យាបាលបុគ្គលិកស21ទេខ្ញុំមិនបានតាក់ទងអីគ្នាទេប៉ុន្តែនៅដោយខ្លួនពីគ្នាបាទគាត់ទៅហូបបាយក៏ខុសគ្នាដែរបាទហូបបាយគេហូបផ្សេងខ្ញុំហូបទឹកផ្សេងជាមួយក្រុមខ្ញុំផ្សេងបាទអត់មានពាក់ព័ន្ធអីទេគឺអ្នកបម្រើអ្នកទោសបម្រើមុខសញ្ញាហ្នឹងមិនអាចតាក់ទងគ្នាបានទេបាទ Est-ce que vous avez souvenir d'une personne qui était à S21, qui peut-être était détenue, une femme, et qui pratiquait l'acupuncture? Est-ce que ça vous dit quelque chose? Un dernier point, est-ce que en tant que membre de l'unité médicale, vous assistiez à des formations politiques au cours desquelles on faisait état de la situation au front? ប្រជុំហៅទៅប្រជុំអីប្រជុំតែក្រុមពេទ្យហ្មងបាទមើលអ្នកជំងឺមើលអីថែទាំមានណាខ្ជិះខ្ជាណាអីតិចទៀតគ្នាទៅវិញទៅមកបណ្ដឹងថាធ្វើទៅមើលត្រឹមត្រូវបាទមើលអ្នកជំងឺគឺថែទាំមិនប្រយ័ត្នជាប់គុកបាទទាំងអស់គ្នាប្រយ័ត្នមែនទេទីក្នុងខ្លាចប្រុងប្រយ័ត្នតែនៅក្មេងៗគាត់តិចទៀតគ្នាប្រយ័ត្នប្រយែងមើលថាត្រូវកុំធ្វើប្រហែសយើងលៀងរបួសដឹងមកដឹងពេលដឹងឲ្យមកចប់បាទដឹងពេលបច្ច័យឆ្នា
tàu hàng nào ấy phải cả ấy không ăn bán đồng này. M.
Monsieur le Président, j'en ai terminé de mon interrogatoire. Le Président, qui m'a assommé, hi, somme aucun. Yeah, yes, Mr. President, I still owe you the Khmer era ends, the French អង្គជំរះអគុណលោកមកស៊ីធីមសំណាការស្ដាប់ទៅខេកកម្ពុជាក្នុងឋានៈជាសាក់សីនៅពេលនេះដល់ទីបញ្ចប់ហើយហើយសាខាកម្ពុជានឹងអាចរួមពិភាក្សាក្នុងការស្វែងរកការពិតនៅរឿងក្តីនេះហើយឥឡូវនេះវត្តមានរបស់លោកនៅអវតកនេះលែងមានភាពចាំបាច់ទៀតហើយលោកអាចវិលត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានឬក៏គោលដៅណាដែលលោកមានបំណងចង់ទៅបានហើយសូមលោកជួបតែសំណាងល្អមានសុខភាពល្អបានសេចក្តីសុខក្តីចម្រើនហើយអង្គជំរះក៏សូមអគុណផងដែរលោកមេធាវីមឿនតាវ៉
trong cả chun lục ở mọi thím vừa từ lập từ căn đồng đất thán thì cô đang nã để nó quan về bằng trong từ bàn thấy hay sạm nà ca bàn to nơi Russia này hay rồi bị là sầm rạ cứ ông em đang phơi sạm nà ca sắp đặt cái cam sạ say để mình hạt niêm pi thi thi đã bị yếu bẩm buồn đôi bẩm mùi hay lời này đó bị sầm trộm sầm rạ thấy ông em ca sầm rạ chào bị đi tới hồ đầm mòn bấy các bạn mà pay nửa tí xong anh chơi nhiều bên cho bàn to cái sạm nà ca sầm rạ cho ông chơi anh cọc chờ.